جميع مشايخنا وعلمنا بالأسماء أشهد أن لا إله إلا الله الفاتحة الحمد لله رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin wa alim wa rafi'in bil khusus bagi haji wa arifin hadir musola serasul munir sallallahu ibu jemaah sedaya. Alhamdulillah kita saged nderekaken istiqomah ngaos kangge isi bulan Ramadan kangge kegiatan positif kemawon akan kita ibadah bulan Ramadan menika mulai siang salat tarawih tadarus qiyamul lail sedekah napa kemawon dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita laksanakan yang dipun kita ngaos dinten Senin kalau ini dinten Senin kalau ini sampun kita bahas mengenai sedekah saking harta haram. Terus wonten mriki dipun ngendikaken ayat Allah sedekatan minal haram. Allah tidak menerima sedekah dari harta haram. Baik sedekah maupun zakat yang dikeluarkan dari harta haram itu tidak sah dan tidak diterima oleh Allah. Niki yang menjadi landasan MUI mengeluarkan fatwa zakat atas harta haram itu tidak sah. Kalau memang yang punya harta itu mau sedekah atau ingin mensucikan hartanya, karena sedekah dan zakat itu kan untuk menyucikan harta. Nek kepengen tiang sing gadah harta haram itu mensucikan hartanya, ya maka disucikan semua sekalian. Kalau tidak disedekahkan semua, ya dikembalikan kepada yang punya. Jika harta itu didapatkan dari cara-cara yang haram, misalnya jual beli barang-barang haram, jual beli miras, narkoba dan sebagainya, maka untuk mensucikan hartanya, harta niku wau yang dihasilkan dari jual beli niku wau semuanya disedekahkan, diberikan untuk kemaslahatan umum. Tapi ketika harta itu didapatkan dari mengambil hak orang lain, misalnya pun mencuri, korupsi dan lain sebagainya, maka harus dikembalikan kepada yang punya. Nah, ini untuk yang bersedekah. Lah wingi dugi pripun kanggene kita ingkang nampi sedekah. Misalnya pun wonten masjid utawi musala yang menerima sedekah. Nggih. Menawi kita niku secara yakin, nggih, yakin niku prosentasenya 100%. Gitu. Terus tinggal ilmu mantek niku istilahipun yakin niku napa niki keadaan hati niku 100%. Nah di bawahnya ada namanya praduga, bahasa Arabnya dzon itu 75%. 50% namanya prasangka, niku namanya syak niku ragu-ragu. Syak niku ragu-ragu. Yang 25% namanya waham niku asumsi. Asumsi niku nggih ngira-ngira. Nah kalau memang yakin 100% bahwa harta itu diperoleh dari harta yang haram, misalnya pun wonten tiyang wakaf sound system dan kita ngertos nek sound system niku sound system curian. Misalnya nah niku tidak boleh diterima. Atau misalnya ada orang yang sedekah atau infak wonten musolane kita, lajeng kita ngertos nek tiyang niku memang mata pencahariannya hanya satu-satunya dari mata pencaharian yang haram. Misalnya pun memang sudah masyhur populer dia itu misalkan maling. Nah, maka kita tidak boleh menerima. Nah,
ketika harta niku tidak jelas niku, misalnya pertama tidak jelas itu orangnya tidak jelas. Misalnya pun ngeten, kadang sama niku kathah yang ingkang sedekah, infak, nyumbang, donasi niku dengan menggunakan nama samaran dari hamba Allah. Kathah lho nggih. Kathah ngoten niku. Penerima tidak tahu menahu siapa yang bersedekah, sehingga itu tidak jelas. Nah, bisa saja orang yang memberikan itu dari harta haram. Kan kita boten kertos, kita tidak tahu. Makanya harta itu tidak jelas. Tidak jelas orangnya, atau yang kedua orangnya jelas tetapi penghasilannya yang tidak jelas. Dewi ini kalau contohkan, misalnya wonten tiyang sing di satu sisi punya pekerjaan halal, tapi di sisi lain punya pekerjaan haram, maka hartanya akan tercampur. Para ulama merespon kasus menika nggih pripun kangge orang yang menerima sedekah atau infak dari harta yang tidak jelas itu. Nah, para ulama mendet pendapat ingkang paling enteng, husnudzon, bahwa harta itu karena tidak tahu menahu berapa persentase campurannya, maka dianggap saja itu harta halal, makanya boleh diterima. Nah, tapi beberapa ulama wonten sing memilih berhati-hati dengan tidak menerima sedekah, infak atau wakaf dari harta yang tidak jelas. Ini pun kalau contohkan, ini kalau niku almarhum Kiai Ma'ruf Irsyad niku tidak pernah membuat proposal untuk bangun pondok, bahkan diberi sumbangan dari pemerintah itu beliau menolak. Karena berbagai macam alasan. Salah satunya niku karena kemarin saya sampaikan harta pemerintah itu nyuwun sewu niki tanpa bermaksud untuk merendahkan satu profesi tertentu. Karena harta pemerintah itu memang hasilnya dari berbagai macam usaha. Kan dari pajak ya, pajak dipungut dari berbagai macam usaha. Ada yang dari usaha yang halal, ada yang haram. Nah, maka kemudian beberapa kiai itu boten kerso nampi infak dari pemerintah. Karena memilih berhati-hati daripada nanti bangun pesantren, bangun lembaga niku kecampur kalian harta ingkang haram. Nah, bahkan niki kiai kula niku nyuwun sewu. Kiai kula niku mboten kersa dados nyuwun sewu pegawai negeri. ASN niku mboten kersa. Mboten kersa niku mboten karena ndak bisa. Nah, nek wonten tiyang aku ora gelem dadi PNS, wajan ora iso kok. Itu memang bisa karena sudah pernah jadi ASN. Rumiyin ketika masih muda jadi ASN di Kementerian Agama, tapi keluar memilih hormati pesantren. Keluar alasannya satu karena niku wau, dan apalagi dulu zaman Orba itu tekanan untuk orang Islam itu terutama yang merapat ke partai yang hijau itu kan sangat besar, terutama karena urusan politik. Jadi ASN kudune melu pemerintah. Nah, pertimbangannya diantaranya itu. Akhirnya beliau kemudian resign dari ASN. Itu memang tidak mau jadi ASN. Nah, terus menawi harta niku wau tasih boten jelas. Nah, sebagaimana Pulau Kinten banyak mushola, banyak pesantren, banyak masjid yang memang mau menerima sedekah atau infak yang model ngoten, yang tidak jelas siapa pembelinya atau mungkin tidak jelas dari mana asal usul harta tersebut. Bahkan wonten banyak sekarang itu kan mengajukan proposal itu kan difasilitasi pemerintah. Nah, wonten kiai sing punya prinsip begini. Nanti kalau aku orang ngajukan proposal, lo dana sing kok dhuwur terus digunakan kanggo liyane malah dikorupsi. Malah yang ngajukan proposal wae. Karuan proposalnya digunakan kanggo bangun sekolah. Wonten kiai sing gadah prinsip ngoten. Terus napa
kiai ingkang kersa nampi niku nggih wonten dasare. Dasare memang dasar fikih niku memang secara fikih itu membolehkan. Kiai ingkang boten kersa karena nggih lebih memilih sikap berhati-hati. Nah, kita pripun? Kita nyumanggaken badhe anut ingkang pundi? Badhe anut ingkang pundi? Dherekaken kiai ingkang fikih ingkang nampi sedekah saking harta yang tidak jelas utawi dherekaken kiai ingkang berhati-hati. Nah, wonten niku wau niku sing paling rada jeru niku wau kiai memang kiai sing boten kersa dados ASN. Tapi kangge kiai niku niku hanya berlaku untuk diri sendiri. Niku prinsip pribadi yang dipegang oleh beliau sendiri. Beliau tidak pernah membatasi santri-santrinipun untuk berkarir. Sehingga misalnya waktu santrinipun ingkang misalkan nyuwun pangestu dari tes CPNS, dari nyalon DPR niku direstui sedaya. Terus niku namung apa berlaku kangge pribadipun piyambak. Mboten kangge santri-santrinipun. Saged dipahami nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Kula lajengaken. Ya Aliyu la yazalul mu'minu fi ziyadatin fi dinihi. Ya Aliyu la yazalul mu'minu, seorang mukmin tidak henti-hentinya fi ziyadatin dalam kondisi bertambah fi dinihi dalam agamanya, malam yakulil haram, selama dia tidak mengkonsumsi harta haram. Seorang mukmin yang tidak mengkonsumsi harta haram maka dia dalam kondisi tumbuh agamanya. Karena memang kemarin dijelaskan bahwa orang yang mengkonsumsi harta halal niku akan jernih cara beragamanya. Agamanya menjadi jernih. Jernih dalam arti hatinya niku ikhlas dalam menjalankan agama, tidak tercampuri oleh motif-motif yang lain. Betul tercampuri niat-niat yang lain, kepentingan pribadi. Waman faraqal ulamaa, dan barang siapa memisahkan diri dari ulama atau menjauh dari ulama, mata qalbuhu, maka akan mati hatinya. Wa amiya, dan buta an taatillahi ta'ala, dari taat kepada Allah. Barang siapa yang menjauh dari ulama, ya maka dia akan mati hatinya dan akan buta dari agama Allah, dari taat kepada Allah. Ramilo wonten pepatah mengatakan begini, laulal ulama'u lakanan nasukal bahai. Seandainya tidak ada ulama, maka manusia itu ibarat seperti hewan. Atau sikun apa? Ulama niku adalah orang-orang yang memberikan pendidikan, memberikan pengajaran, memberikan petunjuk kepada manusia, sehingga nanti manusia bisa mencapai martabat sebagai khalifatullah, dados khalifah Allah di atas bumi. Dan niku nanti yang membedakan menungso kalih hayawan, yang membedakan menungso kalih hayawan. Nah, Kanjeng Nabi guys, sampun langsung menghentikan ulama niku pewarisnya Nabi. Nah, kita saged mengenal Allah, saged mengenal ajaran agama Islam, lampahi taat dumateng Gusti Allah niku sedikit banyak itu dari ulama. Amargi kita niki mboten menangi zaman Kanjeng Nabi, nggih maca hadis nggih ora pati iso, maknani Quran nggih ora pati iso, nggih maca kitab kuning ya gradul misalnya, maka satu-satunya jalan kita mengenal Allah nggih saking para ulama. Saking para ulama. Nah, kecuali para ulama piyambak sing saged maknani hadis, saged maknani Al-Qur'an. Nah, niku mereka beliau mengenal Allah dari hadis langsung, dari Al-Qur'an langsung. Kita tiang awam niki mengenal Allah, mengenal ajaran Islam nggih saking para ulama. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pewarisnya Nabi. Dalam hal apa? Dalam hal menerangi umat, dalam hal menunjukkan jalan kepada umat. Nah,
sakniki ngeten, sing diarani ulama niku napa? Utawi sinten sing diarani ulama niku? Keranten makna ulama sak menika niku napa niku rame nggih, makna ulama niku sampai kemana-mana. Napa? Makna ulama niku terlalu luas. Sehingga nyuwun sewu sing misale nyuwun sewu mboten dereng dugi level ulama dipanggil dengan sebutan ulama niku sakniki kathah. Nah, ulama niku dipun ngendikaken dereng wonten tafsir Al-Misbah ngene Prof. Quraisy Shihab niku yang pertama ulama niku dari kata alimun. Alimun niku artosipun tiyang ingkang kertos. Tapi makna alim teng mriki niku mboten hanya kertos, mboten namung kertos biasa, tapi alimun. Alimun niku artosipun tiyang ingkang banget ngertos. Nek cara sakniki profesional lah, cara sakniki niku expert, ahli niku ulama. Zaman rumiyin nggih, di masa awal-awal Islam, kata ulama itu disebutkan untuk setiap orang yang ahli. Kangge sinten kemawon sing ahli, tidak hanya ahli agama, wonten ahli ilmu kedokteran, ahli ilmu sosial, ahli kimia, ahli filsafat niku disebut dengan sebutan ulama. Mulane wonten istilah ulamaul kimia, ulama kimia, ulama utib, ulama kedokteran. Ibnu Sina niku misalnya niku sebutannya ulama utib. Kemudian ulama ul ijtimaiyah, ulama sosial. Nah, niku zaman riyen ingkang naminipun ulama niku setiap orang yang punya keahlian dalam bidangnya masing-masing niku ulama. Dan kelebihan ulama zaman dulu, ulama zaman riyen niku meskipun piyambake ahli di bidang kedokteran, niku nggih ahli di dalam bidang agama. Ibnu Rus niku ulama sosial, sosiologi, ahli ilmu sosiologi. Niku hafal Al-Qur'an, nggih ahli fikih. Nggih ahli fikih. Niku ulama zaman dulu ketika Islam di awal-awal masa kejayaan Islam. Tapi dumugi sakniki nggih, pengertian ulama niku semakin menyempit. Dugi Indonesia lajeng ulama niku dipun artosaken ulama niku tiyang ingkang ahli agama. Tiyang ingkang ahli agama, memahami, menguasai ilmu-ilmu agama. Terus nek menurut pengertian sak menika ingkang dipun wastani ulama nggih ahli agama. Nah, niku yang pertama, nggih niki ciri-ciri ulama. Ingkang nomor kalih, ciri ulama niku teng Al-Qur'an dipun sebutaken innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, bahwa ulama itu adalah orang-orang yang takut kepada Allah. Pak Quraisy Shihab menafsiri ayat itu, dipun tafsiri dening Prof. Quraisy Shihab niku, bahwa yang dinamakan ulama adalah orang-orang tiang-tiang ingkang kanthi ilmunipun, entah itu ilmu agama, entah itu ilmu alam, entah itu ilmu sosial, ilmu kedokteran, niku menambah ketaatannya, menambah ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun sewu dados misalnya kula ahline teng pendidikan, dengan pendidikan itu menjadikan kula semakin takwa kepada Allah. Niku ulama. Dengan ilmu agama menjadikan ia semakin takwa kepada Allah. Dengan ilmu ekonomi akan menjadikan dia semakin takut kepada Allah. Niku ciri-ciri ulama yang kedua. Ulama yang ketiga al-ulama'u alladzina yanzuruna ilal ummati bi'ainir rahmah. Ulama niku yang ketiga cirinya adalah orang-orang para alim, tiang alim yang takut kepada Allah dan mampu melihat umat dengan mata kasih sayang. Niku ulama. Terus melihat umat Muhammad, melihat umat Islam niku dengan pandangan kasih sayang. Nggih. Rumiyin niku fungsi ulama niku, tapi peran ulama niku nek utamane penting dusun, nggih niku
boten namung dados ahli agama. Nggih, nek ana anake lara niku nggih ngorone teng kene kiai jalukna sembur. Nggih, badhe miwiti tandur pari niku nggih sowan teng kene kiai. Badhe wonten hajat misale nikahaken putri nggih sowan teng kene kiai. Misale ngantos wonten problem rumah tangga, jadi tinggal lunga bojone ora balik, lunga tuku terasi ora mulai-mulai, niku sowane teng kiai. Terus niki boten niki nyuwun dalam rangka nyuwun solusi, boten nyuwun dukun boten. Boten nyuwun apa niki, boten nyuwun digawani napa boten. Terus kiai-kiai zaman rumiyin niku ngoten, bahkan tiyang kentekan sangu nggih. Kentekan sangu niku sowane ten kiai. Wonten masalah napa mawon niku nyuwun pertimbangan, nyuwun saran, nyuwun masukan solusi ten kiai. Nah nek terus mulai digawani menyan dan niku dukun. Nek kiai niku digawani donga, digawani donga. Wis kowe mulai nang iki salat hajat terus maca ayat iki ping pira. Biasane ngoten. Nah niku nek kiai sing saged ijazahi nggih. Tapi wonten kiai sing mboten saged ngoten nggih saged. Niku paling maringi solusi, maringi pertimbangan. Nah napa malih kangge santri nyuwun sewu. Santri niku nggih, ikatane kalih kiyaine niku mboten hanya ikatan pendidikan nggih, ikatan sekolah niku mboten. Bahkan ikatan antaranipun kiai kalih santri niku sampun dugi ikatan rohani. Ikatan rohani. Nah, sehingga nek biasanipun santri niku wonten problem napa mawon, wonten hajat napa mawon niku biasanipun mangke matur nyuwun pangestu, nyuwun doa ten kiai. Nggih. Biasanipun ngoten. Nah, nyuwun sewu kados kula badhe lamar misalnya badhe lamar pekerjaan. Niku nggih sowan ten Pak Yai. Nggih didongakno mawon mboten terus digawani apa kain tah mboten. Pun agar nyuwun pangestu mawon. Badhe nikah nggih nyuwun pangestu. Niku alaqah hubungan antara santri kalian kiai. Bahkan wonten beberapa cerita niku ngantos kiai nipun sedo niku terkadang tesih maringi napa nggih saran masukan kangge santri niku lewat mimpi. Ngoten niku cerita-cerita ngoten niku kuat sangat. Nggih kula piyambak nggih nate mengalami sendiri. Nggih di saat napa niki wonten problem hidup nggih masalah, kemudian Pak Yai kan pun sedo. Nah, niku kirim doa, kirim Fatihah teng Pak Yai. Niku nggih dalam beberapa waktu Pak Yai hadir wonten mimpi. Dan niki kan napa seakan-akan antara santri kalian kiai niku sampun wonten hubungan batin yang bahkan sulit untuk dipisahkan sekalipun kiai nipun sampun sedo. Nggih, kula kinten hubungan ngeten iki nggih antaranipun putra kalih bapak kadang nggih wonten Bapak Ibu nggih. Wonten putra sing misalipun kirim Fatihah dumateng bapake, meskipun bapake sampun sedo niku terkadang bapake rawuh wonten mimpi. Nggih. Kinten-kinten kados ngoten niku. Nggih keranten nek cara tenggene pendidikan agama niku nggih tiyang sepuh niku wonten 3. Nah, tiyang sepuh niku wonten 3. Al-abu alladzi waladaka. Nggih. Bapak utawa wong tuwa sing pertama niku wong tuwa sing lairno, sing kowe lair teko wong iku, niku bapak yang pertama. Bapak yang kedua alladzi allamaka. Tiyang ingkang marahi, tiyang ingkang didik. Iki menika guru. Niku termasuk bapak, termasuk tiyang sepuh. Tiyang sepuh sing kaping 3 alladzi angkahaka zawajaka. Tiyang sepuh sing nikahno. Nggih nika mara sepuh. Tenggene ajaran Islam, tiga-tigane niku dianggap seperti tiga-tigane niku dianggap tiyang sepuh. Bapak kita, bapak kandung, bapak keilmuan, nggih menika guru, kiai, kemudian bapak maksud. Niku tiga-tiganya adalah orang tua. Oke, kita laksanakan. Ya Aliyu, hai Ali, man qara'al Qur'ana
barang siapa membaca Al-Qur'an walam yuhilla halalahu, tetapi tidak menghalalkan apa yang dihalalkan Al-Qur'an, walam yuharrim haramahu, dan tidak mengharamkan apa yang diharamkan oleh Al-Qur'an, kana minal ladzina nabalu, karena maka orang-orang tersebut minal ladzina nabalu, termasuk orang-orang yang membuang kitab Allah wara'a dhuhurihim, membuang kitab Allah ke belakang punggungnya. Maksudnya bahwa orang-orang yang meskipun dia membaca Al-Qur'an rutin, tetapi dia tidak mengamalkan isinya, tidak memahami isinya, tidak meresapi kandungannya, dan tidak mengamalkan apa yang ada dalam isinya, maka ini kata Nabi kepada Sayyidina Ali, orang-orang itu termasuk orang-orang yang membuang kitab Allah. Na'udzubillah min dzalik. Nah niki peringatan Rasulullah, peringatanipun Kanjeng Nabi dumateng kita nggih, bilih nggih kita niki dipun anjuraken belajar Al-Qur'an ampun ngantos mandeg dumugi saged maos kemawon. Ampun ngantos belajar Al-Qur'an niku mandeg dumugi saged maos kemawon. Nggih, sak saged dipun Al-Qur'an niku diwaos nggih, dipahami nggih, mangke dipun amalaken. Nah, wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi sampun nate ngendikaken. Kurang langkung ngeten. Terus mangke teng akhir zaman niku wonten suatu kaum ahdasul asnan, kaum baru nih, orang-orang baru. Niku yaqra'unal Qur'ana wa lam yujawizu hanajirahum. Mereka niku tiang-tiang niki mangke teng akhir zaman niku sregep maca Al-Qur'an. Tapi bacaan Al-Qur'an niku boten ngantos nglewati tenggorokanipun. Artosipun apa? Artosipun maosipun Al-Qur'an menika boten dugi atinipun. Namun mandeg teng lambe. Cara cah nom manis di bibir saja. Zaman akhir sabdanipun Kanjeng Nabi akan banyak ditemui orang-orang yang rajin membaca Al-Qur'an, akan tetapi bacaannya itu tidak melewati kerongkongannya, atau sipun bacaannya hanya di bibir saja, tidak masuk ke hati, tidak diresapi, kemudian tidak diamalkan. Nah, kula wonten cekap semanten kangge pengaosan dinten menika mugi wonten bekalan manfaatipun, amin Allahumma amin. Kelanipun manfaatipun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.